to sa'ati botiya amiyatotiya mongodula'a ta pilopodulungoyi lo mongodula'a amiyatotiya ti Pa Ismail Jali woli Ibu Rensi Daniel motolodiyombo ta helu-helumo. Tolo-tolodungohe ode mongodula'a helu-helumo to sa'ati botiya. Patu-patuju ma'o ode mongodula'a amiyatotiya ti Pa Triyono woli Ibu Rostin Adam motolodiyombo ta helu-helumo. To owoluwo dudungo lamiyatotiya botiya diyalu ngopohiya. Popile bantala li adati-adati polu-polu rahmati patuju lamiyatotiya ma podudula wolo hilawo ihilasi. Totiya to sa'ati botiya a'a banta-bantala adati lintu Hulontalo tanu donggo memeng ata dalalo. Wonu didu lubula pontolongo panggila adati tanu ma potolima wolo tabi. Syukur alhamdulillah amiyatotiya debo ma longarati ti utoliya donggo me mopopasi lo lintonga lo adati ito memeyi tilumapalo. Bo donggo lo'obinggilo lo'obantalo adati tuwawu duluwo lo ngopanggalo u meme polile pongilalo bolo potala ma po'otoduwala dalalo, dipo to'opuwolo wawu bolo ma'apuwolo, bo donggo tu'udu u ma'alumuwolo. To sa'ati botiya watotiya ma lo'owoli mao de ta uda-uda'a ta ohu'uwo lo lipu botiya ti utoliya debo ma iloruwasiya, ito tutumimapalo debo ma wohiyala dalalo bolo woluwo banta-bantalo wawu popotolimowalo. Sa'ati botiya, ngopangge lo adati delo ma silampurna ma lolamahu ode ulipuwa buto'o, wonu bolo ma ijiniya lo mongodula'a hihadiriya polu-polutu'a de halipa itatiya, wonu bolo ma mo'otapu timamango adati lo tolamatan mapo tolimola hilamola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wawu dila ta motu'ude ta odelo mongodula'a lo tomatanga olamiyatotiya ta donggo luma-lumadulo, helapa-lapaliyolo, hehaba-habariyolo. Dabo donggo odito pohuli pohutu hetinga ma'o to mongodula'a ta lemulo tilumulo. Lo'iya wonu dila lumadulo niyati dila tunggulo. To payuliyo lo Suwawa atingola bula'a ngolimutu Hulontalo lo'iya dila umayalo ja mo'otapu dalalo u polenggotalo. To papaduwa u bulitowa debo donggo woluwo ta ilomalo koyito. Ta ilodungga ma lotoduwo tipouwa ma tipoula delo ma lodudula, tiya enggale lo mopopatato ma limo-limo mota to hulo'o tabi potopole. Justru alhamdulillah, ito tawu botulo, ito loma'apu mulo-mulo, ito bolo mamanga amiyatotiya to ma'apu lo mongotilo wolo mongotiyamo. Amiyatotiya tima-timamango lohilawo molango ma'apunto metala popoli talahu melo amiyatotiya. Ta donggo me haba-habariyolo helapa-lapaliyolo tunggulo hiladulo wawu helumalumadulo. Wawu potala bolo ma'o pongola memang bo donggo lolito to ditopayi lo duluwo mohutato donggo tilombipidehe dipo pawuli Eyanto ode nolumuhe yapu diya mo'otoduwo ba'ato mali mopolapato. Mongotilo wolo mongotiyamo motomatango adati lo tolobalango. Otilo amalo mato de mali mutale amango odito tipouwa ma tipoula ta ilotunggula ma lodudula. Debo ma ilodudula bo to webotiya ma idumohe mayi to depula meyambo pema toduwo ulipuwa buto'o. Debo ma limo-limo ta to hulo'a debo woluwo ta to telu ta ilobotula ma'o to tuwadu bo dipole hulo'a ileyapadu. Mohelo to tibu lomba-lomba to batanga dila molopato. Ta toli-tolimo to adati pilonapato lonto olanto mongodula'a puluwutato. Amiyatotiya bo ta pilopodungohe lo mongodula'a meyalo tatota ti Pa Ismail Jali woli Ibu Rensi Daniel motololiyo ta helu-helumo. Tolo-tolodungohe de mongodula'a helu-helumo to sa'ati botiya patuju ma'o de mongodula'a meyalo tatonto. Ti Pa Triyono woli Ibu Rostin Adam motolodilo ta helu-helumo. To owoluwo dulungo lamiyatotiya to sa'ati botiya, pilebantala lo adati, adati ngopangge dulopangge tunggulo atolopangge lo adati. Talu-talu amiyatotiya de mongodula'a huhula ngoutoliya mopanggiliyo ma popotopu lamiyatotiya, ma potolimolo, ma potolimolo, potolimolo. Syukur alhamdulillah, ti palabila ma timamangolo, poma'apu hulo-hulo'olo, adati botiya de ma tolimolo. Daha lamiyatotiya ito bolo manongolo, ma'apu hulo-hulo'olo. Botiya toyungo ma potariyolo, depuhiyo ma lopatolo, awali utoliya ma lengkotolo ito ma toduwolo. Debo lilo mata lopodulunga olamiyatotiya mongodula'a meyalo tatonto ti Pa Ismail Jali woli Ibu Rensi Daniel. Motolodile to'u 20 tawunu apinga yilalu ma'o. To'u lodile ma'o lodile lo Allahu Ta'ala juriyati la'i molimomoto u sipa-sipati Rahmani. U isi-isimu Adamu lodehu mayi ode ubanga dilutuwaliyo ma'o untete Paraniyanto Ismail. Odito olo mongodula'a meyalo tatonto, ti Pa Triyono Woli Ibu Rostin Adam motolodile to 20 tawunu apinga yilalu ma'o. To'u lodileya ma'o lodile lo Allahu Ta'ala juriyati du'a molimo moto usbata rahimi usisimu u Hawa. Lodehu mayi ode bangati lutuwaliyo ma'o nte ti Ayun Tin Tias Pratiwi. To sa'ati botiya wonu didu woluwo ponto lo banta lo ta teto teya-teya teto patuju ma popotoliangolo, ma popobantalolo. Dabo tudu tawu botulo salamu ma pilodulo salamu wawu salamu-salamu lo wunggudiyo lo itidiyamu, dulungo lamiyatotiya bo podudulo salamu wawu mopotuwawu lo pahamu. Intangi to paralu langi-langi bolu-bolu lo imani monto oli bapu tuwani amiyatotiya ma bari donggo tamewo bimbangi. Meyalo hulawanto ngopata wawu to bubalata, odelo paramata tililiyo bo dunggilato bulangi, insya Allah dema huidu mata. Amiyatotiya mohabari wonu donggo luta me hipatata-patata, mopa'apu tawu botulo, ma'apu teto teya, dunggaya botiya insya Allah wolo ijini lo Eya, mopopatalu to banta lo mongodula'a wonu debo donggo woluwo ta me hihile-hileya. Paramata delo labarang delo dipotong hipata-patata to paramata intangi to paralu nangi-nangi. Delo labarang delo dipolu insani ta hemobimbangi ma'o leme ta dalito nantolo mongowutatonto to hulawa lamiyatotiya ngopata. Wawu to balata dila lo paramata debo ma woluwo hipata-patata bo jalo ngohi masa. Ito-itolo letelemo mongowutatonto ilangata mayi to mongotiyombuto. Ma tiluhata to loiya duhantolo u ma waliya, to tiluhata to bahasa duhantolo u ma mo'olapata tabi. Amiyatotiya to sa'ati botiya aya bo ta pilopowakili lo dudu dayi lo tili, wolo tahuda mayi tudu ma loiya mayi to paramata lo mongodula'a lo ngo'alayi. O patuju dulungo to paramata motutuwa motonungo ma hila pepomonu polobungo, insya Allah tutumuliyo ma mombungo boli tumu-tumungo. Palonga bolo tuwewu ayonga, amiyatotiya ma mopotolimo lo tilanggulayi lo pajakiya tiluwango diyaluwo olo malo to mama piluwango saratu olo mama natolo balong tabiya-biya tilumango. Ma lapato hihiya batanga, ma peitimamango, oluwo lo adati lo tolobalango tabi tawu-tawu. Syukur alhamdulillah, ti Palabila ma toduwolo bo ma'apu hulo-hulala ti ma tolimolo, awu botiya depuliyo ma lopatolo ngangoli ma potaluwolo, oli utoliya wonu luma lenggotolo ito ma toduwolo. Adati lo lahuwa to huliya to tauwa dipo lo bobohuwa ma hiduduwa hipakuwa, ma hihuntinga hidilita bolo hipopoayita, ma hidilita hihuntinga bolo hipopodembinga. Dabo amiyatotiya debo mongilalo to haya'o tanggalo, mohimbito to huntingo wawu dilito, me to pipidu to huntingo wawu li'idu wawu ma hila me ipoleto. Insya Allah japo delo ma delo miyodehe. Alhamdulillah, wonu odito amiyatotiya debo ma lotapu lalo tomimbihu banta-bantalo. Memangi amiyatotiya butumudu wawu debo hidela tu'udu wonu bolo mehutudu to mongula'u molumudu. Tolo-tolunga ede mongula'a helu-heluma to sa'ati botiya patuju ma'o delo mongula'a meyalo tatoto ti Pak Triyono motolodiyom tatayi lo lumo. To dulungo wali ma mo'owumbuto banta lo ta teto teya, mobimasara maharu, utiya Hulontalo tanu u lipu u longaturu. Dabo amiyatotiya to momolilo o'owoli mayi tawu botulo moma'apu mulo-mulo, ma'apu po'opo'odata, moibarati to hulagili hulalata, woli hipato'a data loli wupato putu buwata bo duluwo u basarata uwito kulinga pongata to tongenggalata to pipide ulata. Yo, dulo orambu hetiyo, dungiyo molimoyo duade lipu poto-poto nuntu pobuto amiyatotiya ta moto'o. Piloluwotiyo ta imani, pidu-piduduto cipu sujada boli o Qur'ani, tabi totolu. Paula pilohi ma'o jumula deleyi ma'o jumula miyati lo dudula, uti ma mangoputu to ma polile pohedupo to pata'u ngunguto, wonu uti ma mongotoromoni ma pilohi ma'o pohongi. Ti Pak Ismail Jalil, Ibu Rensi Dania motolodile tolo-tolodungohe mongolula'a heloimato sa'ati botiya patuju ma'o de mongolula'a meyalo tatoto. Ti Pak Triyono wolo Ibu Rostin Adam motolodile, pile bantalaliyo mayi amiyatotiya to buluwa lo umonu, tilutuwaliyo mayi 54 lo ulayito. Uwito u ma potogolito, hamalo mayi to dimuka tunggula mota deli balaka, moma'apu po'opo'odata tanu bo tuwewu anungo. Misaliyo mayi lamiyatiya u ipi-ipito mohetuwa kilolayito, monto olamiyatotiya uwito bo ma to jumlah boyito pilopoayito. Payu u tunggilo mololito, mongolula'a bolo modutu lopito, molingohu boli mopilito, ilolohu lamiyatiya to monggolito, ja lo'otapu tidubulo de molohu, de dungga ma lo'otapu molingohu, de de'o mayi didu mohuto to jumlah boyito ma pidu-piduduto. Hulo'ala langgelo to jumlah boyito ma lepitolo, bolo motuwaliya ambahito-ambahiya, wonu ti kakema mami bismillah amiyatotiya moi alhamdulillah. Oduhenga lamahu adati lo mongotiyombuto ito tiluntululunga layiyo ma longohi tingoheya polotiyo mangatikiyo olamiyatotiya tiluntululunga olato. Memang ma tona-tonapato pilohima pilohulato saba-sababu dipo ito watotiya tanu memang ma mulo-mulo pilotongo tirasiya. dipo watiya wawu ito. Buat apa?